Eliyo wikere abarigeriya kuruchi county isano na ibire icyugira ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eliyo tugwikere gose ututarire asikia bisi chito icyugira sinyumba ya Brighton apartment ijire busyo wikiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Mariera litugoli ndeli ya krato yetu anyora na litugira Jumatatu butamdu to kwanda igoro yobo choli bono bocholi mbakora kanta sinsi to gatano nomo gisaidi bocholi bwa kora ndeli tukoli ya Jumaine ekemegiriko bocholi chimbe nkibwate amatukata nabire korengana neli chiko una nabogego koratali nyabo kolende ngie tani amatukata atano nabire idire mambye ngongera raligiro ekarene kibura ibwense ntokanye tegosera ngi kole koralia osemambige koralia kwende kuikamamira bonyora kiarariri kosikera litukulero tumanyengo mobui ko murayo gatano bwense ya Kenya litukulero twanyone na Ken Mariera turakwanda igoro yabara imba chore twase county ya Kisii county ya Nyamira insitu ya Kenya kana tokanyete kirugirie kanene kikirugirie kanene gitanga litukulero osemambye iko mwajumurire kende kutubwati nyera nabo tutumira uchumbe ya nyingi gwitera sena mbira seskine gorabu tokobona ekwaro siriko kanyama chibu yekiro kanene na kiro chikyombe bochore management IBC ke kolimero ya sensa media Bomas of Kenya ba Kenya itukuregoro ndoro chabarayi bali babere bali batangaine baboridi abakenya banyara bakuba batoere na ntorali omorembego ndukukwanira mange mambi yaboniga turire na kyo morembo nororo gusangsa yati yeroro na kya bakenya oroche barengere na ibuno mokenya ngakyo rengerede yona mangtura kwanne yona naboko na tubwate sensa media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital oiga sensa media YouTube na bako tonyora Ndizi TV News gokunya chingaki na bako tweet @Ndizi TV News ende tunyato uskabo siasa mambi yaboniga tomocha kuturire kere na Ndizi TV bwansumausi na mange tu kware ndase mambi yaboniga tiburira niko bolia usikora niko manyana oikabona banya turamanya mwemusio norori oikabono ngakirita bwa chumba na banya kwa manyina bo ugota katukunyuri na utukunyira semambie yaboniga kabamo nanje oikwa mwelio ili anabana butambe Brighton makorti ange kumogene ndibaga abanya ndi tukuntanga ni kwa marorire kusiri akabere osena banya wachole una bwere tena chinje tirieda Ken karibu sana imi studio yetu bana bokora kwa ni mwanju muriria na nabako mataining kiana banya naro kuligeria sentundende entanga kabisa Mbea mano Mariera Siasa Mariera Kennedy Nyakunde Mariera Kennedy Nyakunde Mariera ni nchoma chama ni contractors ya county yetu ya Kisii na ande nchenomo menyi bwe town ya Kisii seito nyancho kerore njenomo njalinde ewan Mema sana Ken wanta tutumie kamera yao kabisa na nje tumie liende omwanju muri nyarakago torigeri kabisa Ken obo jolimbwa kore kanete anena second ya Kisii ne county ya Nyamira abantu bwata barayi abaya bali bawuchikobe kwa bisba wuchikoba bawuchikoba so nini bacha kimire ngakia uro chobo joli obo bwa kore kanete kore ngane birengel byao noisa negete na bwacholi bwa kore kaneta so county ya Kisii ne ya Nyamira mano diganko ne county yetu ya Kisii abacholi bwa kore tuja kabisa kiara abantu baito babo geta mambe wali waka chikura nande ko ora abantu bana chire ekina ngwari waka chikura Maite abakenya bona iga baraba ngaini mona abagusi abantu baito riri campaign cyakorwa ekire cyasiekwa abantu baito kaya batebire ngaki inchomo gabana no jwagira chikura no umuchume jwagira chikura no umusene tone no mugumene mwore no so abantu baito mbabo kabisa bakachikura buna kaya babekire bana jire kina kyabo nande buna matoke atoka gusi amangano bogabana na Nyamira amangano bogabana igongwa kiraba gusi baito mbiyamono asoga chora mono omurayo ito Kisii county government mugabana ito Simbarati asokumwagira chikura chinyinge mono na Nyamira narongwa kiraba abantu baito Nyamira asoga chora umweshimiwa ito oyo orengorro
endugu yane Amos Nyaribu. Asante. Bono ekerokeni ndoje tukwe tukono kuborani oroje simbara tena yote chikura chinyinge mono ange chikura 270 chikura yote chikura 270 inkege kwaro kekero yo kabira yote chikura chinge mono na andi no mugabana okurwa bisi James Yongwa tanyo yote kureji inkege kwaro ki ase omugusi goikabono ken omanyete enta kenene chikura ne strategy na andi chikureji tokonyora bosonya tuwe bangiti I think mono omwishimi wa simbarati ekirarigeretie akarigere yanga ngo cyari gusi campaign yayo kuri chikura ige bangiti nande okwebanga ngorokyo no komanya omuntu ora kwana abantu bamwigumono abantu bamusigete number 1 simbarati gabo uri tomo muro omosani tomo maima no muntu ogambire emyaka 15 kitutu chaje south na kitutu chaje north na momaima manyete 207 na bweto mwaka chimi yangwenyi and our current governor oyo korwa ro mwaka chami somari bongwa so momaima na manyete chi strategy chinyinge na kiare wa attack ongwae na chimi yangwenyi arakora mangana kitutu chaje north so kiroko rigereje chikura simbara janya orte chinyinge kire nyumba ga yamwanja nande simbe kira sogete kuri chikura chaye igachete kire nyumba kaenda bagetuto kaenda bonchari mono bonchari no asomete nande manya bonchari no motonto sobo no mopako bonchari so chikura muna chage tupaka nyari bani masaba simba age chikura chinyinge mono ase tuabwate chigaba na ibere mugaka machoguno mugakongere kogoja sobo basi ganyo orte chikura paka abantu bakaondoka umugaka obure kanya batebana no retire chipara chechira miororo lakini aba basi bagete simba chikura ekiare nerenga kiyoka yarenge yaba basi konyoro ubugabana bari ku miss this time bari chakonyana ndege nande gento kende simbarati ga muno mugabana witomo yibwe county iga set standards chok muntu takurigyo bugabana after him mbe mono ken wona yarko bana na nguri gwani kigurugyo bugabana kwa betana mba virusi na mpesatu oji kureji simbanya orete 270 plus ngwana kwa nkase koti yarko bana narko manje inje kani manyira na bwetu igongwanja ne kyara chikureji abwa 270,000 no mwaka matuka bate 2000 namba isa tomusani wana masino yongo na abwa 32,000 so I think chikureji ekerogo ne kamo kiagusi mna dina beta na tebeta mutienyo yoeta ekerokyo bugabana ne kamo ntogo tura abagabana babere so nchengo saba umwaka machogu umwaka my friend oyongo panchira nenga babwirwe Kisi County agendere mutu ikiagera magendera Kisi County taya yo muntu oyomo na yabana inche bonse ba Kisi County chi constituency cheto kianda chonse ne ward 45 yawa mbe mono keni aba omugusingwe garura bodi na bono omugusiyona nata gete na mugavana rwe kyamagete mugumene barwe kyamagete omosenatari rwe kyamagete no mumsiya rwe kyamagete lakini bono party yabeire aba bonse barura se ekyamekemo nande nigo barenge timu ngima yariko kutimu Simba oroja magendero korenga naye gune contractor nando maito manyi bwa mangana no bwagaji korenga naye oroje mbakore meremo buya ekero bonse barueta se ekambia omanyete oborai rasima bwe banke bana ateba kurwe patia ya does not meaning Kisi County government bantu bakora magendero bono emyake ya itire ikomi omwaka James Maribangwa gracho ore ODM obura arenga senator ya ODM into abwate omongene mejo tara orenga ODM egasi yakorekana tokaje 2017 omweshime ngwa nanda kaira na munega bana ya Kisi ODM tokanyora na ando musani oyonde omwaka ongene ra ka ODM na chani tongera nanda agaja kadite ni kerogo ki ODM egasi yakorekana Kisi County structures injirororo egento kerororo taje razima ngoru epatie ngao ngoru oru yodie go sekanya kwanza nganayo manye koru wasino ODM manye kolega inche buna manyitega simba buna gwa piece anytime Kisi County government egasi ne korekane na ande momo imane senator momo imembo senator okorire inga kichi besale Kisi County government ngokora chiregas
asante Nigo na vega sio kore kana nebren gelbiao. egasi lazima ikore kana Mimano manjumo de ganto ana to kwanda igoro ya bara ibaito bachore tu ase county tu ya Kisii ya Nyamira ngumuri kiratore torore na kie bara bachore tu aroro abachumbe bachore tu abageni awandi mbaira ni tasi biruge mto ju kwanda mange kawendera utuma uchumbe ya wetera se enamba yerse skin ya igoro abwende na utubona usibori kyotede usigwara se kuganya amachivu yekero kanene kyobora ibwense kero toganyete harariguri tukore na bararigure yaro semambia kubatikana nekyombe kiriko bachira management kyaranke ira matuko atano nabere kinyari geko rari amachibu ayo omajumuri nataka ndako manyake igo gosenda turarigiriri rotondete gukwana na Ken twata turarigiriri igoro ya ba MC banyarite bagochorwa se county ya Kisii ndaka ndako manyibake ase ward area ba central tobwata na limoracha oyojo twetera se kya magiodium basiboge tawle tobwata prime machuki oyojo twetera na Kenya bobas chache tobwata John Sambo oyojo twetera se kya makia UPA bobas boitangale tobwata Thomas obare nyabaro independent masigeisti mishaeri onchiri motume masigi west njako mbagaka nyacheki nafta alionkoba sameta mokwero nsonya J ondali ngati sonyo ino uri umwakiri twende machoke basi Jeremia Ongeri bojitendere James Ondali poso tsengera mbemo okerio bombaba burabu akoro Petrus Kerubo gatenero muswati bie konya tekago chorwa ko directed ya soro ngurwa kusi ko kaboni otigero kyobo gumandrebu muswati oyo korwa sense me ya bombaba burabu Petrus Kerubo nero nya deka koba omu musie bochiburabu Nicolas Mwamba tojebo Kimonge Amos Ondeli Magenche Timothy Ogugu bomaliba Dismas Triza bogiakumu Ismail Molenda John Ombati Liana Victor Ombasa Ijuni agorokona Wycliffe Sioja tianda tigerabu gona ikirase 20 na ikira yaba 20 na ninji ko somera nda to manyo mu MCO sense meli to bugana nande ngoirete nande ngoiranete korwa sense meli na ikiri 20 karona ika sense meli ya Ijuni to anyona Wycliffe Sioja na irureta sense meli ya Ijuni kirto ndete ko kwana Ken kero simba anya de akora ruko ba itukora kwa de kero bugabara kero simba kwa ne akara arare duko ba umugabano mo chore county ya Kisii na de tamna mbiri bya uju chakera asi county ya Kisii ya de ngolire mesara yabantu batara akaru kabone yange metinyebere oroje gavana ngosokare tara kana bafanyikazi metinyi en igere pardon asumu gavana goswa goseniri yange stoje dina no ntiga chakero omoranyinda yote yabantu baito bagusiba manyanga chibeza chemesara ye county ya Kisii igere facture ya se budget ya 2022 2023 igo there is no way chibeza ya 2023 2023 budget yo mwaka oyo chiraruze kunji akano bavanye bya abakonye mirimo so nchengo te abakonye mirimo baito ba Kisii county government bonsi p chi department chetu chonse abanyagitari abachogi administrators be county bonds pitch ward administrators Jones P tigaba be very calm imesahara yabo ntomanyete mbaraka nwa July mbaraka nwa August na June 3 months so chibesa chabo iko chiro automatic ekiara mbabwate current pay slips ngire batare ko erukuru kana korangana bono amangono wakana na tinda diwe so imama one kiaro wakana ko kuchibesa rero tibesa wakana cash chibesa wakana through if my system kunaro so intunto komanya simbara chabo atiasa ni ugabana because simbango apiswa any time so na ande simbana bwate gudu iri bono once you are governor you have a good iri no achibengi chiko overdraft tora kana banta so Kisii abafanyikazi ba Kisii county government bonzi nkoba sababa toereru tikomo gabana wito abiswe kira abisirwe abantu bose kwakana bari kibasa cyabo ewa mbimbono tukene mo turarwa se county ya Kisii turende county ya Nyamira abanyamira ba kumina kitu kero kwanda Kisii yo Nyamira ekisagadu nandi bayira nete bonzi okwire no kwabo amosinyeribo Jerusalem mumanyi okongo mogeni ingigerenge tuje saba abanyamira igo ba korete gasibia gusinande nigo ba mwete nanti gaba batem koragani brengel bya okay eri swayo kombo ni swari re practical umanyete gabana Nyamira igere UPA umangana Jerusalem mumanyi igare chupiri
omweshimiwa kongo mogeni igarodia so Nyamira na ande karama nyanga Nyamira no wa super Siasa ruet omweshimiwa Matiang'i so amangana Nyamira igare very practical ngaki rasima abantu baito bagite chikura biyamono na ande mbate to soki Siasa to Matiang'i super Siasa na ale koroja serikali yegoja chikingi meka bana na tebete ga last time chikingi meka chikubeka Raila State House no Uhuru Kenyatta na Fred Okengo Matiang'i so Matiang'i tare wanjira nabu no Nyamira n'abantu banyamira mama itengo noro mwana witu no tukwera be yes lakini ndo ara Nyamira bakorera na magendo tarakorekana goje na lige baje korera myaka 5 gose amoncho ribono ebakorera na moncho ne barachi ko bora se Nyamira ndo ara bakorera nanda bairani omorageti yango tebiga asa magendo bona gakare finance year 2022-2023 in Nyamira. Nyamira nere bought the best industrial park in the Lake region yengima. Ekoba Sironga. Nyamira nere ererwe gocha ikonge. Koruna Ivasha. Nyamira nere erege tiki endege kenene. Iko nando mondo kwa mangana Nyamira na nenko arasi ese Matiang'i oko igora chipara chirami kira monta kwa Nyamira maganda batayo onko ngokumya abantu baita bagusi mbagwata mwezo mbaro mwezo mbagwa iba tatamanye tiose iba tatamanye tingo tatamanye tiki ende ngoro su kere Nyamira kenene bo besiro international airport yes ngo maganda Nyamira mono igari mono tigababu ati serikali ya Nyaribo no mwaka Nyaribo ne rasi ke serikali ego chenene chibeza chitirimbo ke puna kwa Matiang'i abekire chibeza chipara chanzire ko yes bona bagusi mtuasoke toka kachikura oroje kwara berekenia sabo amangana chikura timetindi wacha ketu wakikura ya miaka ya magega oroje mugusine soge te kabisa na kokora democratic right ya wakikura na soge ta sombara usiniga kirete nyoma njena agete kura yana 1992 entangani ketu abata multi party ingo ni manyetenga chikure kire chiage tu biyamona abantu baito bagite chikura biyamona gusi abantu boka banga waka chikura mono tile tukwane bisa kubinde intubuna abagusi ntu akachikura na ande target yetu twabwatenga ras Mariera tanga ne gusina Nyamira and you know that is our target you know kro what target Kisi county to abate target Raila tangane na Simba right ero bogaban Nyamira abate target ya Raila tangane na musnyani bairo bogaban and this is what abagusi baito bakora yes igomba igere chikura bagite byamono ewa aniko bakirambi yamono abantu baito bagusi bagite chikura byamono na ande mura areta segende toko basabanya Nyasaye asante embe mono igomba jibweni wite na toenda to kwanda igoro ya awajoli buma ko jirubere nemeronge bere nebire kro bwa korkanete mburaera Kerabo ko eran diria abantu ba bekiro bisi bacha kiremere mana to ja korigero bocholi bore bosio igo abantu ko jaka bere kwa bishwa kogendera gochibosio abagavana abaseneta abagumende no na babunge ingwanda bale bachikutiani ubunge ne moja kegasi yabo bene igo turina ken Mariera ka to kwanira bocholi bu wakorekanete karodi ditukure gatano nomo geso bocholi wakorekanete ekana bakenya baligire tiensemeri ya poma soft Kenya iri kwene kebuna ninge korkane karto kanye tamachibu kurwa sensemeri ken aba Kenya mbanda tekuganya geru kenene amachibu ukaboni goro jaba Kenya ebaro sire kuganya gosaye kwaro sire kuganya turagoja kiraibye komonyane inche una Kennedy Mariera moraria constitution ya Kenya ge very clear kile mwa kile chikura igomo kwanya amatuko saba taraera amatuko saba ko era mambi botuko sastra nyama tuko saba ko era Njetindo jara ka Kenya abakenya araka kivabwate kyara IPC nerere mandate ya constitution nere kwa announce chebukati nero chairman ya IBC nere bwe oire mandate kotebanga ndairo bwachikore gusegurira Samuel Ruto so abakenya ndigato turiye ritko jara rero tokanye yatagutangaza rero tokanye mambi baka sasa ya butuko asara atangazere oine ro bwate mandate koruororo oyo tesa negeti na nyakonda koti intubuna abakenya tigatuganye chebukati njyago kwana ewa keni without that tigatuganye keni mbu yote atugatuganye no nduganye te egera ndubati kubwa kugotangaza lakini twarana uko kunyoru uko siku 7 ya irire na yisukuru njya suke tubosio orojo ko suku weji sukuru nande ka utangaza mambiende ani ka utangaza mambi kwa temba ka sasta ya butuke gari chiko na uri kwa temba 7 days oroje jisukuru ji abera affected na matangaza ya okonyoru no ere ko sunu ka 7 days omanyete constitution na bakenya barosete nande asama ngana masomo ntobwate kalenda education kalenda
as all district director of education bama yitenga nyisukuru ndicha wende koigoro na nje gosieku nonye minister yeto minister magoa ntobwate PS yaye ministry yengi mapaka director of education Kenya ngim mbama yitenga chikura ekireche ikire ekiro kolgere ye chikura chigwa ku the second week of August of the 5th year bono ngotama yitenga you know chikura chibwa to mupangirio ye ne kanele yeskuru wa to mupangirio lakini bona chikura jajire jadurwa ndi ekare ndi bono ekare na nabego siku motuasi nini because ngwa nonye kire COVID-19 yacha na nembas ke kare lakini it is very unfortunate abane baito jogara bara matem inakiko sababa Kenya kile chikora cha tangasiru ka kitika tote bengo nero buire onomo Kenya abantu bari kubojo president ba Kenya mbane oya mube ko be president ya Kenya ado yamo bwanjira nero tero buiru abana batatu bano baganyete barore ngo gutangazo wacha chocho wacha kwa Raila Odinga na William Ruto kati ya batatu oya mana semeretira ngo baro mubui ekeni kerto ndete kerto kwa na mangana yijisemi ya Kenya chikura Kakamega baget kura gikero kyo bugabana nensema ya Kakamega na Nairobi na Mombasa mbara akakura kirukyo bugabana na ndero je jisugo batero bajo wajidariki 23 omotienyi oyoiga abana mbali bakurwo sengusi bana osoma Mombasa na ande bako na ande bajikwerna osenga kyoje kyara nande kaka abana bonse bana ko ikijisugo ji kitene nande umanyeta omomora ba Kenya na bangaini sana intubu na ba Kenya no chorore kire tikura cha tangasiro cyo president aba Kenya lazima bagenda courtin competition IBC chairman because nero bwate mandate amanesio yaye mesamarichan abantu bagenda go segris bago check the parrot papers ngiba gitokoro era bagitoko bone grodo tebinga ngachikura chagusi ngachika karinya mira ngachikura cha mira ngachika kari Kisumu inki abantu bagita kororo ekiro kora printing that's more very accurate nande etayo tekyo mochezo kiarenge ngano mochezo chibeza chibekire budget ya IBC conduct elections is out of money is about 30 billion Ngoro kote abane kiombe kibo chore mane jimbe asinse meji kote nchikura cha Mombasa na Kakamega iko magoso na alengo umoranya amagoso gara manene mono ekiagera botambe chiskuru cheito no polling stations chirega seted so nande bano ko ngo jokosi bari nanda abana abaito ba Mombasa na Kakamega imagine county yengima county yengima so abana abutari Kakamega ko abana Kakamega ba korukira chi abana ko bari gusi abana ko bari Mombasa abana ko bari Kitara abana turukana is yani tebukati awanta ko na wosanga sikuraiga abu atunera si ene birangera bya okeni goma koso na lengo tanga chikore jya kuchonsika nande karondu da sense me ya Mombasa na Kakamega orojo otaku kwegero kya Kakamega na Mombasa angeire noye ne tana utia bantu ba Kakamega na Mombasa utasoka buya ikiara baro tena nduri jwa kre kyo boga bana tika kiraki nki affecti njerende asikura chuma ko omoralia chikura matikira kwanda chikura bantu bakole campaign kwa bekira mind sia ochonse ngango jwa chikura cyane kuri president ngicho bogabana ngicho senator women rep obochumbe ngakero mu mission kwa kwanyoranga omonto limwa abwata matumaini maite nande na kwaneta last time egabana ne represent ye county you know one is ye gabana parrot ya yeteyo abantu bakukwa moyo they are more responsible because bono yige muna aitara irabe president nando je asako matera ne part of revolution na Ruto na pingito ba dekatibe but now ni manyetenga oyo mo yokurukura irasa ko president ya Kenya devolution 45% chibansi richi watch as a county government county governments the CEO of these county governments are the governors they are the presidents na obate budget so again taking you affect abantu baito mono na ande akito ko sabatikura chinde chiko ya 2027 nto repeat mistake ya bete ya 2022 umutinyo nane tariki kianda nga Mombasa chiparo ja Mombasa chika karigo senkirivi echaka Kakamega chaka karigo senkisumu that is very wrong mbimono kene kono te mbimono majumure kono te ko kwana amo na intuit ganda SMS na kege kono matumire gwetera senseme yomtanda anene bali ba gotoma gwetera se fan page boku Facebook yane doje ga sinte mora agate abuna mbimono tigatuganye omorai ogochoru ne rebono turaga ni kegera
ntwa semereti oyonda tangaswe nje naro sire kuganya bono ora ararigwe nere ora ararigwe naro korguna isopera nyambeka awote kurumirmani awote nambia mono no ale me yumuroberi Joshua roli nera awote na kurumochengi kiwanda no ale ime kabisa nara awote abuna Bishus Kiyondi sara awote no ale me yumuroberio asinjira burongesana ntoka nyeta machivu yekerwe kanene ani anchwata awote anere machivu na toka nyete kara tangaso mambye egente kanene no molembe tsaketo beka sense yaito ya Kenya Brian Mukaya awote ana kurjinsa mujiri chiogembo awote ana nje naganye kerokyo bugabana konindo mugabana one simbarati na tangaso mbiyamono pono ninganyete murayone rera murodinga tangaso inkore ngane birengera biyaye Brian awote abunere aganyete rera tangaso mbiyamono naro kurguna nyandika Mukaya awote abuna tiwo murayi omuya araliwa senseto ya Kenya no achipukati otonyoriri kolende tegaba verify elinde na lituta chikogenda ase ekina mbuyamono linde nyaboge awote abuna tiga chepukati akore emirimo yaye tayerera korari amatokeo elinde nande abantu bamnyoke gochi ekoti igono igwete birengera bya mbuyamono andate kubituma goja Frida Kemi awote anonde me yomorobeli mbuyamono ase abagusi komochora simbarati kobega bana ya Kisii County mbuyamono karama andate kutume birengera bino goja studio ase mambia yabone kerto andate kokwanira igoro ya obojoli bumwa gojirubere nemeronge bere nebere obotaraera mboga andate kyatali ngine andate asensemeli ya Bomas of Kenya turalire Ken nande okay birubi bochumbe entwaro je birubi bochumbe bachore tugusi abachumbe abanyibaro nabande mbairani turalire bati mbairani de Silvana Sosoro nene da sensemeli ya South Mugirango Innocent Ubiri akaira na sensemeli ya Bobazi Alpha Miruka bomachoge chaje na ekebone korduri gusiagima tumakwa na Nyamira no Mugirango Joas Nyamoko orojaba abande bajetega geni konyore batara korro mugusi buya ngani birengera bya ose ebenyorde na bachireka umayete umuraje kira abantu bakohera ikikura rasi mu manyabanda bakwakikura mbarabya bantu bakohera ni ikikura kabere iko buno kagirete ekiro kurigere jo soro South Mugirango osoro South Mugirango temiro okorire gasi asmaja asharenge UDA bantu bategete gusimono lakini abagirango ibatenna nere because na korete nyeneje para na rosati anyeneje basi korete raba ji school na retete anyene school kwagacha na agachete so na bwate record yabagirango so kila togo cha Bobazi obiri na recurrent MP nairete you know kila abantu batore trust naye nande genda abantu baita bacha beba chikureji nonye kila mogote na karari gire ngaki chikureji nimbwe togotena buzanga bone chikurango gijo bojumbe karari gire byoro mate current MPs ibabwata hapa andi kobu because na bubare na handi muna kanya babwate CDF na bakonyo arabayira abana chipasa jaria bagachira abantu kinyomba mata abantu bete bachandikite sana so chipara na match abantu bete nere mechana babwate so ekira bachumba abayiranete abantu babo mbarigirete inki miruka tokorera kunantu abantu bachache bumachoke chache inki nyamuka tokorera kunantu abantu banuti Mugirango so egasine bakortengia that's why bairanete mimono hande ababande ababairanete bali twara kwana bali bairanete mbale bono basoete asendunde tangani kabisa torore mubunge nyari bali masaba ine rentunde tangani ko bomo chumbe Anthony Kibage ndine ntunde tangani ko bomo chumbe barongo ine ntunde abange ntunde jabo chintangani mbarenge mete mbale ko nyara bose bata babolitiri mbai barengo bakarushura ndakini abana basoira sendunde yabe entangani oroje baisi kubwatana mpaka ole mirimo yabu ya asorongorwa usi number 1 ngento na kwanire umanyete nyari bali masaba mushimi wa manduku na bade a track record because manduku na urenge CEO ya National Construction Authority na urengo mukubu ito kokotore Chester as contractors in the whole of Kenya ekiraru ororo manduku na agende port ya Mombasa bune CEO
igo egasi ya konde to kanu mchezo so na bwato bumanyi na ande manya mandu kuno mu architect omo engineer okorigere gigo chore nyumba chigoro so ino monto mungaini na anda banyari barimbi yabakoreza bakamuirani cyane monto mungaini yare number 2 tigankwa na mangana abarongo bumachoge borabo omwana barongo no mwana mokari yes lakini nere na bwato bumanyiza CEO also nere ne director ye company amaguta nene so nere na machoge mbaru jongaki omwana oyo ntomobeka na bato tokonya na bana baitu maita bantu chikuro waka chikura is about interest ekire na bekire kari majere kuru nkimambi nkonyo ekire nkomo bwadi sinkotera nga Mariera buyeka gozembarongo buyeka nkimambi nkonyo abantu baitomba benefit so that's why abantu batikira bakora ndete bagwake kura bakurigere linga umuntu to gwakire kura na cha to konya nande abachumba abanse bachora tugusi I think abaga kamba berebo kabaroro mweshimi wobiri na njoki no mweshimi wo Dr. Nchoko Monjari our MP ni Bonjari njiro Monjari na abantu babunjari mbiyama na soko Nchoke kyano munyagitari is the first doctor muna kebatiare nge doctor na into abanjari nyabantu baduchaire mono bona into bwate a doctor omwempi orate ne parliament aboli siwaje igenta kenengo sababa chumbe baito bagusibonse bachore tu baikaransense kira baikaransense batike differences cheje patinga na jorti ko UDA na jorti ko rupa na jorti ko ruwa ODM bacha mo bonse abachumbe bagusikianda na bachumbe banyamira bane na ande nyasawo chwanja na butranya babiri ngo baba nominated tinkoma nyakini nyasawo ugwanja kera ne jerigere yunga party strength sinjiri jeje abachumba babachamo pabwatane ri ome rimo pachoro mo chairman yobo o parliament ri ogusi ogokokwana on behalf of them baruo mwerekeo bako noyo kubate sie gavana ere sitting mugabana wapiso mambiende okorukwa Simba His Excellency Simba Arati na itura anyore abagusina itura chamo tokorega asengia kisi na nyamira na nyaribo n'abantu banyamira tobwate sia abagabana abaito bonze na itura korega asengia sabagusi bono kenegero watenda babwate simu gavana tune totebe na gurasa matuka maega antonya korra bachumbe bagusi bagikaransamo injina nya korra hanya rusa kwarori na korra mugavana kawe karansana bachumbe bagusi bakwana asumuno yomo apart from it to go and siasa to de no bomo gusi na bachumba abacho na bagavana batakero abo chake bona usibajuko chaka 2026 ka to 2027 anene tigankwane re Kisi county government kiagera genomo kajo Kisi town na ande tigankwane ngakuru 2013 mpaka 2017 omweshimiwa His Excellency the outgoing governor ngwa ta korte gasira mu chumbo ndebwenzi because mayitena boko choru abantu bande barongo muntu ntoko mugwadiza lakini bakebanga oyone represent ye county ka 2017 abachumba abande batamete lakini bakemba iranita asari na iranita asani bakorte gasinere so ekire gwachorirwe nchira kinasa baiga bono igaba gusi ntobwato mwelekeo munandigere because abachumba abachorite bonse tigaba chamo kiba chiramo baikaranse barangeja baye musiye bonse pi korunyamira na Kisi no musiye si tomati yanyache abe chairman ababa kwanere tukwana umuntu oyo by March next year ko tukwana umuntu omo buno mugusi murigere likanye ngime binto karonsa akora tabo kamba kalonso zabari good negotiator igani negotiator tina bakamba bono roche kalonso negotiator tikura chonse yakatabo kamba charwete pati ya mchinyingi so na into abagusinza to kwa no muntu oyo ndo tinga toro UPA ngatoro ODM ngatoro bose yuda tika intubu no mugusi tika to chamo ogo chamo wetero wosikaba gabana baito bachore tu babere na ntoske na bachumbe baito koruororo tomanya kuranga nyo mukutano mon ntobate kanso of elders barangeja abantu ababara ibonse bachore tu to bakama guta matikiro mwakanya charu wetororo na rdo baje spokesman mugusi ikiraru ororo omugabano yo Simba radio choret igarigere tubusi akanyore vacuum ikanyore vacuum agetanga as spokesman yo mugusi and that's why kiamakonya paka bono bire gabana abantu bange mama de Simba radio gabana lakini bono yege kiro kurigere jimonte setup ya Kisi na nyamira bona mangana abongeje ael mangana abo mwesime wobure ael mangana abo mwesime wa pole babiti yangu wenyi bona ael bono we coming up with a generation ya 2000 gocha mutu abantu abange bawo kachikura bono igana gusi n'abantu bebore mwakere bumbiri
Ken biasa ndrete kurigil di bono kertu obachori bume temporary amba ndrete obachori buma ko jiru bene merong gibere nebere obo na boyara tega umugusi nata kero to ale kiama kiae saiga yae ukaboniga usina de kanto kwando je sama tuka busto ende nam akiro monta masaye ODM UDA UPA usibona na obachori obo watwege ribuna nerebuya umugusi gutwara ikiama kiae mbiyama na ndugu yangu mwana Brighton Bonega is very ari kotebanga ngo chakatori kyama kyo mugusi nto abwate 40 people riri chupiria waterete bakaoni pati bagasoime abasani bete bakanda kotini baje go fauru nchege ndonateba tigatore banga bonega tigachigabana jeto kira apisu tigatora amanyanga national government abagusi abana baita abagusi mbarenga bako base serikali ya Raila ko sasa serikali ya Ruto Koruoro to bagwanza ko arrange ojakera January next year abagusi lazima tochamo totebe ngato ko genda ribo erimo amangana ngato na ko bagochia Kalonzo tichi aba Kenya asaba ndo bagenda koba because Kalonzo negotiate paka go ikasobo kitu yote yabanga charity ngiru tiakoje kero cyo bugaba na tigero Kalonzo he has done wonders in Okambani. So we want also into Mondo to yo magusi whatever aya Mariera gatika gito cho inigai na ritora asikomnegesa. Korangana kore nto ende ke ni wanto bol nto boraniga. Nto buate sies matiang nto buate amosnyaribo nto buate simbarate jo ko no mugaba na ukisi county nto buate bana bare banene bayire na gaba ngwa ngo sokali chimbi ngwenyi ko soka basokire ingo oyubono rabeka mo gusiamo nabagaba naba bachore tunande batakere kwa gulibaga babe ko mo gusiamo usinande na rota kere ko be ko mo gusiamo. This is why you compound this is very practical. My the ones kwa bo iritukura turi koroka nande bona onya jawabu chimi babu itukura babu mwesimi wa pale babu itukura asitota kubanyana nande platform batako kubazi kwa maraba gusi baro ngoja kubanyora 2027 kirechwa jote kutangazo injege nzurana go sabaneke bona abagusimba bato mwerekeo ntubate kaba na simba ntubate kaba na nyaribu tikaba be kaba abachumba abamu babe kaba museba itamu bache forum forum yeke banyirange tumanye ko rigere jesa serikali ya Raila turigere kabisa ingo ko choro no ngwaye go semati yake lakini ndekera wote serikali ya Ruto wasa serikali ya Ruto kera apisu ni ngochoriru omogusi omonene ketu arorire nga ngochoriru onyankoru Yuda onyankoru ODM tumanye kuri omwerekeo ujagera January ikiara bagaba na bari tumanye omugabana nyaribo gari UPA omugabana witokisi county Simbarati igaro ODM ebi byonse nkoera bire ba na to so 2023 because nentu no mugusi totati kurigere je krogeke 2027 nto ko kerigere je krogeke onya toramase lazima toje to bam nara obo libori Keni akoro Grace muchie mambo ande ina mbori Keni Keni yao tena wafura jepukati na bwate dibakalia negocio yote amatukata na bere ewe lakini biashara ende birobi Keni yatara na biashara kire kiara monte yore mire no kugure biashara bya jise mojini akwande gure biashara injeni okwana I think injeni obole buya omanyete aba Kenya ni intwe tuarose constitution no rigere gusiyengema ebyasara byeto bantu mbara igore byasara kya bantu mbara arema ingi community ebukiro president bagotangazo lazima Afrika ebenkenga lakini tokosaba aba Kenya nakikire tukora cyatangazo abande bete tigabatebe ngaki ba president bako bababere egentekere lichiko nito twaroseti aba Kenya tukeba ngaki tokurwa matukosaba abantu bayitomba umi abantu batiko kumia abandi nani mabona ega orote skuru chetu nani cyasukuru ko cyaramis nani tukora kiteko tangazo mambi nani nyatiko tukosukura mpaka 33 so igo aba Kenya kire toko constitution ko change one time to chamo tubwate siri chiko jogo change constitution ere ko gaba ni Kenya ewa igo ayure na birenga byata kere change chiko cyaku December kukura che constitution intita ngiti ku December iko ntagete kirabaje gukora kende yonsi aba Kenya before to tragenda guhaka chikura che constitution go change when it time neba 2020 neba 2040 ikarari gere lichikeri indi ngo frefa riro mwana inchomo yawa bono ken twatebire na lichikeri eria lenge eria lichikeri ote bana matukata na bere ABC ire
Hani ndushiko ke ya matuka ya batano abakenya mbandete kweri kuna bone bari geti milioni 22 igo namno mbaro no soko moke asa waka chikura igo ndushiko jenjiri chikona toire no na matuka to kobara roche mbachiko ikirana una ababono yaire matuka ta na erige no ni komi yar ko bana dichikunga jalire ngakizo chiko ngakini tura kore kiaro mbaro kuchoro ko baigoro kwa bakichikura ose korigereje chikura chia ku Kenya engima anga 14 million chikura chiarenge recha advance azivarenge 22 million lakini kirokora abantu bagite chikura milioni 14 ingiye gokworoki abantu barusiri apatiko chiwaka chikura because akonyora abantu atwakira chikura akonyora ikire chikura chikiranga na ibacha banza bati abantu kanko basera bari so abantu baito bona babera bangaini abantu babere njara koru 2018 paka 2022 bona abantu nakibata ngaki ko batika kebe njeti basoka chikura kura yana lakini baro soka 19 rende ikira 14 roje bairira matuko 7 days yaro ko babantu ba sokire 20 igo bargoje obageriga bargwera matuko 10 omanyete richiko riere chebukati amatuko 7 ni mwaka chikura milioni 10 ni mwaka chikura milioni 7 ni mwaka chikura milioni 30 amatuko abwate na matuko 7 atangase o president election yobo president atebe nga uyo obwire noyo ne chikura abwa ne constituency yari chikwende county abwera ne yes kende gatonda takurira ribono amangana ntwara ritukuria ria Jumamosi Azimio one Kenya bagutwara mukutano bakaroteana ngomanya na barengi abakenya ne bakaswa imitanda bathena ukomanyana ngakimo komanyana mabeme mwara uratigana ndino eraira ratangazwa azine semo ya Azimio abakenya kwanza bakakuruta jinruja ngakimo garokorai tukarokora na ya barabathena korakiri tetora rango gutangaza umukutano ribo Azimio korengana na Ken anda no muntu bwa Azimio no rengene sali muraigo ensatara tangazo omanyete omukutano abachumbe newly elected MPs no komanyana nkobwati mako Sundowns nkwaru tupaka bari babwete chukura na barenga paka baba John Mbadi ngwabare banoro so John Mbadi na chairman ya ODM okomanyana nko abwate any problem nakikwaroche ekirimata karwa kwane tate betengaba we want to thank Kenyans aso waka chikura buya na hande tutagete chikura cheito chibe no morembe paka tate banga babwata abachumbe 180 Azimio so sigina ari kuru Kenya ngaki na ubatanga ine yes lakini wale nda kingo kubori Kenya ditukori na Kenya kwanza wale kobe kumukutano abakenya twatevuna kitu aremereri toganye machibu na Kenya kwanza nande nerete na ntuto kwa bachumbe 200 oroje igo abakenya mbatuara ko semena ba leaders usineri oroje balarete usineri bere bakolete na baru batakiri kokira usibanya gukwara na abakenya omorajo batekere matakarwa deputy president ya devete ngachikura babwate 180 MPs na tekerete igekero kurus 290 minus 180 igo Kenya kwanza bwate 110 so tigatokanye omukutano uri no muyorenge kiaramba amanyana tariki ya isisi nani kire bakori to mukutano kiro muntu akagenda bia igo inkomanyana barenga in fact asa ngomanyana barengi ambonvas suguku magata omugako iyo ni gawo kwana mangana maya mono so we as omugusire as unite compare comparative and work together o imbonvas suguku magata tena mangana mayo kwana emogusitiga chamo irinde togendre ko unite go chibosi na taka turenda sense meri ndi studio tura koro bonjori ndi togma ko rena turigere na abantu mbayiriwa amanyantenge sana inge minute ya siasa yo mwaka ujirubere nemeronge bene turenda sense meri ndi studio to korena to kwa na mangu majumuria toska ko rena tura sentu ndende yakabere Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
college ya Tenacious Harbor niyo igurite imirango yaye guciye se bari batagite kwegera ubu bwenya bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Waigo nkosomya bari chi packages cha computer, web design, video production na short courses. Eyuko manyamange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu chukisi asamagajo a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba kirisime asenamba enotibire isate enoti sano na ibire nabwo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousharbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Kubwatikana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yibintu byo gutumika istima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyedukeyemo ya Light Tower asirigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo tubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches neji socket chichingincho chunsi. Boigo tubwate chi ceiling fitting, chi cable au meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naine. Nabugu tutarira ime yomu chukisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari goso to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisime ase namba enoti sano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Obolemi nobonda numuru buryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru. Obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye.
omwancho murigereria konyo tutayenda omutimo kontu agotebingo chatulino yo minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse igi omwancho murigereria bono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero omonto akwenda korusia oboke bono okoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro nanje ndesoka nanje nchikori oboko obu tobase gos obulemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechidegeka 15. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Takurigereria marubele akato kwanda abachori bumaka bachirubene merongevere nevere nindo cha America kerubo marube awatana no ale matunete kabza kurujisa majichi ogembo masora awatana no ale me yomorobelio nara kurukuna kemi mutange awatana ere no atubwatia senjere ndonge kionga matayo nere na atubwatia senjera ere ndonge Dadius Nyakaya awatana mbuyamono awatana mbore liken ndoje na Ken ere no mondo simba eba fanyikasi be county bari kwa wana simba aise ko ire mirimo na bara ababute kurengana na Keni birengere bya mbiri byebi Keni kwa Dalius yakubona abantu mbachi mbabutu ekaro simba azoiro bizi wine birengere kwa ngana na ikano mo contractor na enkorabore ko indari zagru Dalius nara nero kurukuna gesare mokaya watena mbyemo na sumuru belio bachori bumba ko jirubene merongevere nebere mugwate entoka nyita machibu yekero kanene korende ntora amanya ko ikabono ngoko rarigwa lakini ndugure Kenya era tena Raila ego no buena bwate use omanyire Kenya gube bya mana kero mwana to mebirenga biene ko sanga na indu kora buri kora tende azina kikorenga no manyibu aworoje na abantu bari babwate timaze dadi asino mufanyika sbe county kwa timaiti au bwate na simbara sio jukubuza abantu be county kengano manyibu aworoje abantu babutu Mbia no monaria my brother Dadius omanyete employment ne process nande tajo mogaba no kulika abantu ne public service body kulika employees be county government so omwesimiwa his excellency honorable Simba tari tukoputa montondo bwenzi e county ikiara siri abantu bari ikire county iko tu amojora tukoputa abantu e county iko aina mangana propaganda abantu bonse bari ikire county bari ikire through the public service board so mwesimiwa Simba tabati interest tukoputa abantu e county wana asante mbimano edigo nyakeni tutarenda sumuti bokontu abora nana amanya ntengena arage tusiko asiji kureji torojina mugabana oyo kabero mosena to balingo ngale chiminiro angwenyi kuruga yankale abantu nabanga bajeteka okogenda kwa banda babere siasa matuka mangi nedi arokiro bunero revolution ya agency ya Kenya osena accidentally abanda bajete omorali nako na mangana abantu bakajukura bonega nabantu bayiboire gochagera 2000 mwaka 2000 2000 abana abantu abangaini bobe kiro monta bwate simi ebwate kirenge ntakorra Kenya egwaliengima ebwate Facebook ebwate Twitter ebwate WhatsApp so abana abantu abangaini inche nare gosaba abagaka baito babwetu ene revolution yagitegusi nande okobu kwa bwate papas nande papas yena kwanire gaigarero nga nkoja konyaroro ujagera January next year because umanyete ikire kwagambire myaka 20 kakito gotigera abandi kanga ukora cyombe ngaki inje muragire cyombe eji bwana watikana incentike bwana inje tigansuki na inje kuse mwana onana abonye kirugo so amangana old age bwana ega gusigo kwana old age ben kwa jana abagaba na badinite na basibeti kumara kane na bakorra ngai evolution igere kisi county yebona igo bono igo bantu barba buiru tigababu abana barareta magendera kage kire kwa bono ekire kwa gambire myaka 20 kage to gotigere onene aragamba titigere onara gamba mbimo no majumere to era kwa na Keni ase
asamangana yo bochori bu mwaka w'igirubere nemeronke bere nebere ken kero ke bosenda kero kyo turakirigereria torojena oyirite kero ase yamirere rorio kabeiro ne rori ngororo okorire obasaite ndome desenga kya korite kero modarwa obasaite na ne bere ne tenero bis lakini gasi kaunti akisi torojena licha mnyonga konyo romo bungo kitu ja south ne robot na sentune tangani akire kero yeke kero to kwa ne kero yeke ne romo tangani omingo ra boldi kero yeke ase chindune chinyingi eni yakata tare kobori obuiru lakini ojena oyo najuko korega sia obasaite bia ikera simbanera konyo bodner egente ke bamoralina nenkwamborie maeta amangana oba senator no korigererie ngaki county egotoma chibesa chi project cha korirubuya inchebuna amanyete mamo emaisa performer na onyo mwana mintomagara nene performer na onyo bwetu maeta okobukorokwo nane magara mojo boli kuri 2013 2017 2022 magara as maintain chikura chia 100,000 plus lakini baone formula yoko bwana era ontaroche nande mamo imajikura panyo orta chinyinge because barenge team when you are looking at them with magara musanione barenge team yo mogakobure na my former administration minister ya account government person sarigo so ekiro korigereje mama na simbarati na tonya toto na monda bari gotariramu so nya bakwenda bonjari bakwenda amu so that is a force to reckon pon ko ikase ase chupiri patito omoga ko bore okomanya ari gotarabweka magari gotarabweka deputy ya yamba ka gotara no bose no moga ko bore so women ne bobo nere okwa ba no bure so magari to na ba jikura chia and this wa maintain jikureje so amangana a performance yo boga abasana da bakisi mama emaisa performer asa mangana a project management ni maite no rire kitu cha chenge beno tara ne ndege no tara no koro abakora chisikuru nchi abekwa mabati yani there is a change in kitu chache north na south riyani ngomo chumbe so mama emarasi marigere simba ngakicho ya jina redire 30 billion wachikore iregas tekira okiri maite mama emarasi mabo yebo twara re trendi anna se county ya Kisii mosena tobo bisita moyamo otano bagabana ochikobori igende kenande twant betina na butura karra 2027 ken gore no kongo biyamo maraja zo gona maganai you know chikure chichobo gabana bwa Kisii mbuya gwate birengo monta ko besena tarero twarore after 5 years otware tamano bosena takori obogabana kori injebuna amanyete mwesi mwa mama na ero tekna na simbarati asa na nere so basena tabano tabati kurugusi bacha ba piswe kire ba pisirwe mayete abagusina abantu abangaini omwesi megongwae mbone garuro bogaba na 10 years mama no mogetutu mama na bara itobote emyaka ye 10 ekiagera nate go build isi liga se bono kiro mogusi ya musiki no chikure choro chanyorete chikura nyorete 173,000 chikure jirinke chikura no mo senate chikura mogaba na nyorete 270 so there's a difference of 100,000 votes so mama again to kimanyete is going to work hand in hand na simbarati for the first miaka ye 5 then miaka ende go je 5 that's mababa amo because mama imanaro jenga ekiraba bazi bakodle kogamba oya bantu bari tukwebanga nere myake yego by 32 you will also arranging himself nando batikire mu abere no monto mono mwateba ningaki ikanko go support emyake ye ikomi ni maete simba tayo go change antinda mle semba rosti agreement na momoima lakini momoima takuboje bogabana 2027 ni manyete because obogabana omoshime go maribongwae oruro oroboge tutu na bagusimba go takobana handi chibari mwache kwa tanga ngina hanzo ni bwango go bogabana yo ribora chiko cha 2032 yebo asabona iga momo marasi mawa kandi nandi na simba kiara yoba choro munepe yebo ekero simba karekwa karekwa esatu bediano buire kerogo mogabana awasokuro bis chemis ngwa na agete simi arode rumumba imba programme na ayabona mangala transition na otigi esi miero ngwa yagete inkie gwa siria asensema ya siasa omora no manyetenga ekire wacho oriru una bono mweshimi wa simbara ati excellence ya etu certificate ya ODM clearance a etu certificate ya IBC ODM na etu bona ga etu umugabana okisi county elect
governor elect Kisii County IPC na nyamo dikirete bono we are waiting kororiti koriria etwe certificate ya IPC to abadila iko baratura matuko 21 so within these 21 days mwesimiwa arati ngwa IPC wale tinda amanyanka yaja kwa biseru lakini trochi headquarters ya Kisii so nabarase kwa biseru go stadium obuno manyibana ndimandi osimati kosena ngako kwa biseru ngene now Kisii town ne headquarters ya Kisii county government so timanyeti transition once the governor is not there the county secretary takes charge because now the county secretary remember nero bwate instrument of power is going to hand over instruments of power asaba na inchi bonsi baroche na ando mugabana witongwa na wenda ko bororo abwate simboko bakamatenga ki mbiyamo no mwana ominto naye ekerogeke naye karake gendia ebintu byo ekwende siri county ebendera ye county egari ye governor. You know all this in inventory choice which county. So a county secretary na rebon in charge of the transition. Oyore remember. Bwakire Ndizi oyo no pore kurwa ruora twagoke irogocho obochori bumwaka oyo nto semerete buna Simba na tokonya Kisii County ntokagerete buna Simba rati na tokonya Kisii County oyo agurgo pole kurwa ruora nero tomiro chumbe ya studio mbiamono kerto kurireria exact be county bano ya Kisii ya Nyamiro metere meria irana nero irana kerto kurali ya Kisii nero bone ya swetobis etorena mokitutu na reketa ya sigurukyo boseneta toende bonchali ni reketa ya sigurukya obogumende tomakwana nyali bali bodebe ne babwate chinyomba na babasi na babwate obogabana toma kwa nasautu mugirango waromba bwati na bamachoke chacha na bamachoke barabono nsemo kyoroje baro na batigiruziko ekya baro batigiruziko kya sautu mugirango njabwate masene toriko boli no mugabana konde mato bwati baro ne batigiruziko osikatari kya bana okera bwase serikali manyete kiro ko dikitukira jobo gabana lazima tu arrangements chi akoretwe kwa ramamo emano mugetutu kwa senate His Excellency Mbarati no mobas mo women rep no monjari tonya toto mo deputy governor no munyaribari ni manyete omugabana oyo choretwa mageni Simba na gwa pisuga nere ta gutika nyumbe chinde ibere bo machoge na bagirango lazima ba accommodate ase serikali yaje ikiaramba mu achikura na you know na jara anyore soft landing kikire nyomba yani abe feeling aki na intunto bwategetali so amangano bo speaker nabundo chebo nabundo jabanda banga barigereti amma ekerokende ntara nyankireki lakini nenje robo speaker banondo chi naburaje nabundo chi timadi osembo girango bogo osembo machoge so omugabana na rigereti nkiago chikokora as the CEO of the county and as the head of the head of the executive. Oma ite bwango igabuna mwesimu Simba acha kwa pisu aba MC ba speaker committee bale ba pisu na barabu in the assembly after ba pisu lazima bacho the speaker imbago chaka business of the house without the election of the speaker. So injeni tinda manya because omugaba na bana rwate ngaki echinyombe chibere bo machoge bora gosomo machoge azahoro na mate bogira nginko ba so itenda kwa no mugabana kero mugabana umuntu mungaini nyamungaini egatukuri kero ba MC Keni aba MC abangira baro bagetusko bali ba 2017 2020 bagetusko mbaro kandena mbachite abageni asikero gikyo ba MC engitora kwande ngani yero na abana baro batakoreta maya bagakusiko abandi bagaswa bangao gosino bonjere nande asema yoba MCA abantu baroje umanyete lakini akotebiga aba MCA mbale bakolera abantu babo chigazi buya kabisa lakini baruseti kwa bepi
tida liko banem nande bali bairanete nimba manyete abange ni maide mweshimiwa ogugu na ile kwenye reforma majority leader ni maide mweshimiwa no mwongo Ismail Masota ni maide mweshimiwa John Ombati na ile kwenye chief whip Amosiondeli na ile kwenye chairman ya kwenda alenge ya tanya iriti ena nge chairman gete kokori woki monge omweshimiwa Dennis Ombaji na ile kwenye chairman ya budget na ndibao ni wirani ya gatatu nande ningoiranete Ibrahim Ngubo kurbo baraje na kwenye planning you know abana banta bakongo bairanete tala isi gonga koiranire chikura abantu bare bayiretuwe bakode chigazi chigori cyabo bakora ondoke titari ko manem abana nje baba bamanyite so abana nje bayiranete abachumba aba sabiri ogugo sabiri gatatu ininya gatatu bono mweshimiwe Ismail ne yakabere arabu na Ombaji ne gatatu John Ombaji ne gatatu Ondeli ne yakabere Ongubo ne yakabere so muno ko present yourself was electorate bao egasi ko abakore eba ko tora trust naye bona ka tuero da sikiro kyo ba MCA bona kaunta sempre to entre ko jojo baro mo speaker bo ndo ma korna eburaburu ya baso mwaka SDGM ya da 2017 2022 aba kusina ndem bakagere na nande buraburu ni chikoba ndo ma korna njabe kama chikwere ne magendero mo speaker majiko te bana mo speaker mbai wana ino magavana mbai gana ne county clerk assembly clerk evinde nane ndo atsbedina bichiko endera nane ngaktora bigore keni asama tukarbo shende tonyora magendero omanyete chisege chiava ko 2019 mpaka 2022 ikiara 2018 ekiro magavana Ongwae abege taba MCAmo kabate bachore kombo mweshimiwa kombo manya kombo na orenge chairman ya public service board kombo na rokuri kabante county nge mataji Ongwae kana manyabo eka 2017 ikiro kama nabwa akamo president MCS ba 2019 to 2018 komba kabega speaker ya assembly bono emechande si yarwerete barenge biya kabisa ane manya abantu baje basomete school ya Mokise school komba Ongwae basomete school ya Mokise school ase emechando ya jakirete epa election ya bonchari chikolo cha bonchari dilio imeka ko chorwe obo MP no pora close so nani na hotel last time nga interest ya renge bonchari komba algo support yo pore Ongwae wo support o imeke so difference ka cha keroro ikire cha kororo kisege chaka no ma kisege na kisege cha chakire na kombolera agatama agasoe serikali ime no ma de serikali asoe no ma de agasupport awa super CS matiani ekira mu support kombo igabe speaker ye county assembly atarego so ya assembly akojo mosahare bwa bagusibos emyaka 3 nonye MS ya rusego assembly ekaru obisi ya county commission yes so ntuto ko sava mu ambisi mbabu nago so ekero gabana wapis speaker yaye bakolegazi hand in hand yes nande kombonane rije bonale ko mo speaker wose again nane rije bokobana ko gero ki speaker nanda eritere sa so tebuna Kennedy Mariera timbo atikurangu chiwaka aba MCA bane na tebe ngaki bali baranyigwe ngo batebe ngaki mugaka komboro osabiri as a speaker our former speaker lakini umaite nje tin koma chora abantu bakachora speaker members of the county assembly 45 elected plus the nominated onye by that time bakaba abisi so nje timbo atiko kana ngakombota aba speaker umugaba na Simba His Excellency Barati umaita aba MCA kwanza lazima tumanye empathy kibaru wetu ODM bane ngatobwate UDM bane ngatobwate upamba bane ngatobwate kwa sasa mio na Kenya kwanza independent bane ngabade you know amangano bo speaker obo speaker very tricky because tanya bane nje ba speaker it's the members of the county assembly so naande asobo speak omugaba na rasima atwarana hapa lazima atwara friendly speaker because egabana na resio ye county so speaker to chiganda igaranda de governor naande chibenza chiko tomu direct ko national government church executive yama kwa the county yama kwa the county assembly so nje to saba nyasai egabana yeto Simba aligere kabisa speak goja ebo monto friendly na ndo tarete obo tutukanu e county yeto
buno butwaro muna munyakirobo wa Kisii County Contractors Association konyara mulko kora mole mirimo ase county ya Kisii no anisi ko ngwa mole mirimo orojo mugabana Simba osoyin ko swaro bisi bono ngwa bishware bene ninga ojo jakira 0% ase development ose percentage nero ngwa ya kodre nero 1% nero ojo jakira korengane birenge byo omuraji no manyetenga ti project ti ko koru kile financial year Entonces, tenga chica si acordo 2013 mpaka 2022 nganji kodi chica si nenchi akordo chica si kodi chinde njira akanwa bending bill sinjiro kenye ngimane matenga amadeni na roro aba contract patana wakanu tari Kisii yok kenye ngima mpaka national government abantu barapaka chica si national government pari cheto chakena kura patara akanu into toko teba omugambi Simba nabate bone budget budget nere ya etigwa na aba MCA no mugaba no korwo ngwa budget yeyo nero omugambi Simba aja korigere ngaki priority CAG kibekire ekichi abege inchiro kabisa na chichiri onyene wodi ana yabo yakum chiparere nga chabege to nisatu gose ninye ebitacho mbirenga nyagitari chi dispensary jeto nirenga so omugambi Simba ma korigere amanye go chapu there because now Nandi lazima ina back to the county assembly as a governor. The project chikoba chiko supplementary budget. Chichimanje kwetu. The governor cannot spend money chinde chons without the approval of the county assembly. No nye president ya Kenya. Te kutumia chipesa cha treasury without the approval of parliament. So that's why when you kile assembly kile ya chole speaker, now they come up with a committee, a committee budget, a chairman Mariera na members baye, a chairman ya transport and roads. So ntabuni bibia korekana. So serikali yanza ko move on. Barasa, we have chosen our leaders. What is the work of the voters now moving forward? We have then agro Barasa akobona into ajore tabarai iga si tuna voters wende buna mokenyo kawaida ni liye kujibosi no we kana stoka jingobi ni liye Barasa okoboi. Thank you my brother Barasa once wa akire kura igo tagete okorerwe gasi oroserwe para enyagitajo ko gendikire kwa rwale kwa nyora mario naro amache bitacho biri omata abantu baita bange mbagwati machangu sire amache aje getacho kiri yankari sabu amache naro sirbe yekere mama uko ya mache ko roche amoneke buyu amache ngo chare twanyu ine bono obuno bobwansu ko choro omorayo muya ekiro ko enda Kisii town omochoko nuro pareji piginero ne pareji ganero ekiro ko enda chambi ngotaro biye kiro tati ko gorano nyanya chiao yani omorai bono eguna ko gwaka chikura no borai gose kiro ko genda nkase ino estimaneta anero emurigete monta ta kuba tukuru mega konyenye yes ibono ibita ko ringa kito ko rene buna indiji fota si to ko enda bara gose bone to nya waka jingu bina usto ko 2027 ken omanyete para sa abori biya omanyete ntobata provision si cha project implementation omanyete omogaba no ito abeta igokorera abantu ebintu bijya ba promise bire manifesto yaye abana inchi babwate according to the constitution como boli ngaki intubuna stakeholders ba example given ba banyamataro pare yana ko moram your excellency to so excellency gare umono ekira bantu bebe ekira mabaja ekira mandamano lakini bintu bikore kanebe yakabisa mugambi takora mandamano ndo his excellency takora mandamano umaite kirege into kyo kore kane county ya Kisii bono gojagira muno bono mwezemi wara ta agwapiso kirege into kyo on east desk yani pare mbenero sibwo abantu bagumuna abanyamataro roja egosaba kunyanjiro roja mbali komanyanga no muhemisi yena ruwante korose pare go senero chibesa chibegire paje na korose go se chipasa yinga bana bare ko school ngapasa ninchi chipasa chikoruwe lakini mono kirege ntoke goje desk ye governor because is the president of the county is the CEO of the county ya Kisii executive order sinjire chia ruitu to ne serikali osoka korwa si county ya Kisii neto teno ya tetena ebutore mete kuroje bando barwa kaje ko angena roje gweta roje mugabana oyorero taike tikoikira nebintu mbere byagarte taikirani oje serikali osoa ego chikobwati executive order eri ko senero monta kere chikoro osie yae
osete te implement ye egasiri ko okongero yona yasinyete no chiparanjire town ya itakere ko igoro abantu bagajire bagachipare uruju mugabano yogoswa taruji konyore gasi engongu ekeruri onda tamwarwe digasi omoradi tiango tebiga you know amangana executive order to kuro executive order was lazima getere county assembly you know that's a bill ine bill ero ine richi koriro omogambi simba is when to implement ibintu bibiri as a bills na ande njebuna matukama kana manya simba is a very strict man na ande tata etina is a no nonsense man and he must deliver because enchera adi kichukura chiaye igate beti abagusiba nankobe gabana I want to do this so tigatora kanyara abiso I know it's very strict na ebinte binga implement ya kisi county government ekero tokanyi fikero ekanene kibura ibu ensekira ligubene ntomaito sira iro korari oseru tokorari wa ekara ntwese tokanyete era abantu torarigwe ose yabere iro rarigwe oyo mwana bwata bachumba bange gosaba nta banka sensema ya Kenya kwanza na asimie bwate gosena asimio ne bwata banta bake ose ne bwata banta bange ruto rarigwe nechi komo bere gasien ngomu asubura ibwaye asimia getanere bosio amorari tango deving aki once you are in government once kwa very president ya Kenya was once kwa jodu bune governor you know numbers here deputy president akwani temata kariwa mbapo ate 180 two-thirds na rego eteme swada yons onye no go eteriwe supplementary budget onye no go etie budget as moto are two-thirds of the 290 members so to egrowaka two-thirds of 290 members okonyora ODM yani asimie wanto tuara bachumbe 193 so ekiroko rusia 290 minus 180 okonyora mheshimiwa ruza bala tuara bachumbe 120 so once kwa bere president SEO ye country that's more one kosoe serikali na je abantu babo bara benefit also kwa outside government aiga cha no kupinga serikali pune miaka ile etete ya 1992 eria ya baka babo George anyona mo se twara kupinga serikali you know let me tell you bone ga abantu bara bangaini once president ya bisure independent bonse eba go join serikali egente ke gutanga abantu abande bono Kenya kwanza gusena asimio ngambacho ni serikali because of the Political Parties Act tokoba patie na ro patie so igo tiga yoye patie o lose ogende pa election omanye go join omanye go so ni government so I think tiga toraganya ngo be president ya Kenya amangana yoko bo aina jato ke aina jato ke kitorogo kwa nado ke tukwane ke ni kiare ino bocho nande Kenya torena kato kora bajori bwa 2022 abandana baja kwera ni na 2027 nire bia bantu bono baso magana baja gori mwaka 2027 ostura kora magendro tura focusio ekya kuno ndo tena no kwa mbugete na kwanye 27 tura focus 27 ostura focus ya magendro bonia kona ngana bosemi wa oken kyano roje Kenya bunete omanyete egento kera saba Kenya baito kuna tu akachikura rero gatwakora mambia abantu baza una mwachora keni Mariera mwamanyira yani mwachakira komatenga oyiyo tu amachora iga oyondo igarega chikure chato iberete so biko chaka go itu immediately so ekire gwachoriwe kiro rasi mbobo muntu very sober umuntu very mindful umuntu kwegwa mangana ndi gwasi kamato okwaramu wakiraba andi gwarase kanyisa gete because now buna amanyite omontere ni detina manyende bagutangaza chikore cyo president onye mambi wesendero Kalonzo bwe bangire sana abakenya bari Kalonzo sana abakamba bagete chikora kwa fucho nande Kalonzo nani go sete na bakamba babo titinda amanya igo tokanye tetoro ngage ngotangaziro asebiro ge binde biro titinda amanya lakini abakamba bara this time nandi ready merobe na abara chiko chake campaign anytime because this is the last time ya Kalonzo is now or never lakini nende we wish omuntu otangazo president wa Kenya on the way we wish him well lakini nende ketu acholo morai tigatomo amaskani emyake etu amatenga ki karansa igatokorere gasi embe mono ntoro jina chikansa joji ya chikansa janzi ya rali morembe na morembe kolengane berengere bia oken akyo morembe dora nyu mintini ke ntoro jina
Raila igona sogeta kande kanisa kata aki tore merali tore dio marem William Ruto boigo maure boigo wacha kone entara igwere nga yaberte bia kinere como igutore enki wa shiria igoro yo marembo ya bakenya tone te kukwana no marembo Omanye to marembe no chinguru cheito marembe no rogerete abangina bakondi chingene tara chambiri marembe no rogerete chigari chikonde Kisumu marembe no rogerete chibengi chikuru etown ya marembe no rogerete no nyayo orege iga oikaransta comfortable ore comfortable obegete tayo kirete osokoso kujike gonyo ara bantu bakonyanyana sika iga itima tinga kyorana no nda idingo we igona ita itoko beka so nchengo sabanya sanga ki nande no maite no nya abai bibonsi gobako ende kanisa barasa berwa bara akwa magutanga ki gakitikanya ndeno mara gobana ibete timbo atiri tikanga ndenza beri gwasabiri kuno gwaryo kanisa emega wachakira nando boyi so ekanisa nanda abana abantu bakira amaguta banyasaye aba pastor aba father bana abantu bakira amaguta banyasaye nani tugende gelina tore karangu murekera nyamira abantu bariye kerwange abari kuri kero kibuga bane barenke 12 kisi barenke 5 babere simba kara aliyo kara ko kara tu satubete ya katebe abona amar kuri kero bono njum to combine forces chiri ende tuskio chibosi mbu yaba bari kuri kero batano mababwetu bache babo simba na marali babwate ende baskozi neri nyanyamira boygo bari babwetu bache ba combine forces akiura batekeni Omanyete ekiremu aboli ekiroga muri abantu saba abombo chumboro Olio babwire abantu abambo batobombojo lakini bono injebu namanyete ekire kwabwire chikura igokurangelia ababanda abamware gopingana barabu obaikaranze munywe chai obatebe ngaki kose chikura chaile nani ntwara bajori twese nani mambindiro so apa omuntu oro mungaini you will show it immediately because mno mga kongeja I want to thank him again to yakora that was very good you know what kilo kore gusienge professor ngeja kana achikora 3700 na ande kile mheshimiwa Simbare kwa ticket ya na IBC he congratulated him and he was there so that is maturity nyanja na Bishop Joshua na Bishop Joshua nyanja so that's maturity na anda bana bagaka you know abagaka ambabwata abantu kurumba bwata abantu so mbatageti mangana mahange bono I want to tell His Excellency Honorable Simba kara nyore gantra bako barumi na baro banya kusikenya matuko keni kero twendete twarore na no enekero mo MC abwire mugabana mugumendebu enono mwembi umuntu ende koti irena no ena magendero atine na sense meyo nire biyabona asumwa ko abantu nande ko enda se koti en democratic ya kumanya nire biyana no muntu ende ko challenge umuntu enda se koti none kire kumanjika no muntu na bwete chinwini yare bine bingo kabe byatene ni amagendero my brother Brian no maite emejanda bakenya tu abwate ne linga ki e constitution toro seti yego tebe ngekire kwa bwiru ga igoko yanda Supreme Court was High Court bono tokotanga abantu kwenda kotini serikali lazima igendere no nyekore kotini one sikwa abisiru still igoko continue kwa kanya court proceedings bono church na rego jakona janga ki kende majira na bwete bia gose there was irregularities toko kandi bakenya bagenda kotini kwa rano nye okay omutato jorjo senator ya pusia erekene yonzi kyane goje gari kwenda kotini as a human right so toko kandi muntu kogenda kotini ya kotini ine right ya Joshua Manga agode bana mbemana simwenda kutokwandra bia kabisa ntoganye tekero kana negitangaswe mbore likeni aroje lirani ronero lirani robo iraba orro ebiasara mbigo tinna no na bana mbande school yo no Manga Joshua Manga ko bolina lirani rono nyeroje nero ase kiruye kanene we kaboni go se montona romo wi I think the Joshua ngaki Joshua my brother Joshua Manga my brother no manyete liji ko na ligoteo toko tangazo president ya Kenya onye tobo ati 50+1 50+1 na ndo tuare in 24 counties so nje tinda arigere yiki antora amanyango chori tomago nje bukaje ototebi tomanye ko rengeri na nero stay bono nje injeringo ko tabanga ri na nero ntara rama to kaje bukaje na ne affect economy igera affect economy mono kere nande country go trena bono nyabana majokana matemu December mbako because iko tobo ati 14 days ko chakera mambi muno jebuka chazo tangaza mambi to 14 days ko Supreme Court
tubate 3 months 90 days korangelia election so iko tuachire January 1 wakiro to kwana mwana so iko ngo sabanya sai mano naanda aba Kenya baito mosabe kabisa mosabe Kenya aba pastor baito mosabe Kenya aba katikista monsi pia bafata mosabe Kenya ntogende lirani because na ningo tukotreniere ebiasara bya abana go tukogende go tukosome school ebiasara biterene Kenya bona COVID-19 ya itabantu baito ba Kenya na kiro jaba Kenya batachandike ngenche ewa mbimano kene katwendete mbimano machumude katwendete torojina twatigejide kanga tukoro moro video yo katwa kwanira mangi goro yobochori bobo mwaka ujirwe ne meronge bene bere gatukanyite goro geria kanene gitangaswe bene gocha gitangaswe no Kenya manyini ngumuraibu ensende tuske gochibosio katwendete torna ken Mariera nere umunyakiro o KC County Contractors Association katwendete gokwana ase rugongo rwagusi ekento tukwane gero kyobo gumende pase de KMO ekero igingo kagere kiumono ngieko gere kero igikwebwa twaligiri kero kyobo senator twaligiri kero kyobo governor nebo president robo MP no MC kagere kero igibo umende bwido gatwa kieba ngieko kero twa kieba kero mayende genda abantu bakwebero bagumende rep iko toko chora muna chane tiongera then coming in tonya toto aburi ekero kire parliament tori korokwa women rep iko korokwa county MP county MP gebwate all benefits muno mochumbe nande moso nko egware chibesa choko konya affirmative actions ikinakia manda bacha bebe nabwate pasagi nabwache besa chabangina nabwache besa orphans awenta kwa abantu baito so ongote yabantu baito ekero kyo bagi manirepu gekebwata chibe sinyinge kiara kire constituency buna bono iga the latest konya mo chana yakanya wose 8 million kire constituency so 8 million times constituency kianda konya is about 72 million 72 million yeji asima go rabanga gitangi ababekere chingoko ebyombe goja abana abaguze bitigari abagorete machine lakini mona abantu baito bachibe babarigere nyimonaso asomo gabana amnaso mwemisiye no mochumbe nero tukana nabate CDF por mochumba sikuru CDF abantu bakwe bochumbo lakini bono nima ete na ginate banga teatura ganyo mungo gotanga so president I think next weekend so baga ikena majire president ya Kenya ninde yaba gusiba ito ngaki bono gano mwereke ore ebintu bano gochabire devolution bano gochera because we are going to get a lot of money in Kisi County government 45% chiko cha Kisi County government so ngote abantu baito buno women rebo to twachorete tonya toto munagwa kwa pisuga obisi yaro siwari chane tiongera mparo si obisi ya serikali obisi yene ye women rebo affirmative action obviously one is watch oriwe tolo kugenda obisi gero automatic so elino obisi serikali tayo obisi channel na obisi serikali so to sabe ke women rebo ya oriwe county now county MP atoko obisi aje abeke structures chipasa lichi goja abantu chipasa ja 2023 because chibasa chirinje bekire budget ya national government arabo nyine konye ne byombe bike abikonya abana baburaka abakonya bangina baburaka abakonya abana chitakana abakonya kedokorra ababunge baraisa ku CDF oseru sigo tari bako rero sigo na amaruburu bari bakanya rose sitting ara oseru sigo oroje ne affect bokoreli baba bunge aba 2022 2027 omorajiti yango tevinga richi ko ya Kenya iko litobegete ngoronya eri 2010 abachumbe the National Assembly nere gotie budget ige grote ebyo mochumbe nganko muhurore CDF nko muhurore allowance yaye ekine je society mbagwetere president e budget unless the president yako choro ebe farm etebenga we are now following the law example given omogabana the outgoing governor ya Makweni kivuta kibwana aba mzee batatenga tokorek akabatenga that's nonsense kabate tokwenda election ko bunabunge tokenda election 20 abantu bakerena magatanga na ndike kango sibese kujokore campaign so igento manyete abachumba aba mbacha bahike eketu arore president next week ningo na riyo rambori swari ngo denga gi goti gwanja wa mbali goti gwanja because intobwate salary remuneration committee intobwate mokubo budget you know ebinte byonse biko kolekana bosaiga ebinte biko eti ku the National Assembly na handiri chiko de bayete chinguru chinene ngana ba approve baka chimini sokochora na ba approve onde bwazi otakoleta nga usena chairman ye board na ho komaleta assembly so abachumba babwate gasi na parliament
and bairo mutua manne because of the constitution ngokorane tidakando jina tigariri bere choka tukore ken na iro bosemwe mo egeronge kiarenge ya cabinet assistant secretary eke babu bure barenge lakini koti yegite karurina kiarengo mamicha yiri chiko oroje abanta bangerende mbaro jutika raisi kwa babu etu ikiarekero igese kwa murayo goso au yoko rari gurero osemambi abe na mabagata kaya go chiko create abu atiri chiko igo temine tina banta bango joro tika raisi kiarari chiko ndia ekero murayo bwense uru kenyata babegeto na konyete bake bali bayeretwe roje bantu bero chiko baisika bango omanyete ayo murari my brother Brighton omanyete uru kenyata no muntu bwate amasikani na bantu baye ono omanyete ari ko let am yaye na ndengo ara chiko to chinyinge chiko president ya chigino so let us wait and see kile president go chenya kiyekoba na abantu bagwete na bange abantu bagwete na bange paka basani baye paka chairman ya simio ga yabu etunde rito muriti so there are so many people but nende utosa banyasai tokanyomurai korwana itora kwa mangana abo sami babo mwero jaso manjumure kara to kora moroberio yo bobo choli buma ko jibe na meronge bere ni bene probio injege ndo na kwa na sa mangana make onko akira bagusibe tombi yamono kisi na nyamira chikurantu agetebia na ande para tu achole serikali kisi na nyamira tikatokanye president yete kotangazo mambi ko serero ntoge endere ne gasi yito ya botambi ekire wacho lo morai bintara go korere agroso ye parengia akobekera mache akobekera pasa yo mwana nyore akonya abantu baito iga abantu baito ntoge enda para korwana twakire nyasambi yamono na ande tosikane mna bagusi baito na ndaba Kenya bonse pia kwa chumura na basabire peace onde bwese okutangazo oina represent yetu ya Kenya bantu baito mogenda kurwani bantu intura abantu abamu asante sana memano manjumorere asenge nchokwera libagali aho ko bamona integara twakwanire igoro yabochori bumwa kugiru ne meronge bere nebere ekarbono tubwata baraya baya asorongorwa gusi abaya asorongorwa gusi nene kaunti nyamira ne kaunti ya Kisii si kaunti ya Kisii ni kotubwate Paulo Simbarati oyuro mugabano machore ase kaunti ya Kisii totwara Richard Mumanyongo yuro mo senator Doris Tonya oyuro mugumenleb we kaunti ya Kisii si kaunti nyamira Amos Nyaribo kemominere oiretekero kyobo gabana sentundende karotubwate Kongo mugeni oyuro mo senator wensemeyo Chersa Momanyi neruro mugumenleb wensemeyo ya nyamira karotoja si kaunti ya Kisii karo ndoja babunge tubwate Silvano Soro kurwa sensemeria South Mugirango Obadia kuru Obadia baron kurwa sensemeri ya machoge borabu Alfa Miruka kurwa se ebungeri ha machoge chache karo ngwana wikase ebunge ya Nyaribali Masaba ni ngo monyora Daniel Manduku yurite kero ikyo kebo chumbe karo ngoja se ebunge ya Nyaribali chache ni ngo monyora sai chanda na yurite kero ikyo chumbe se ebunge ya Nyaribali chache ngoja se ebunge ya Kitujaje South ni go tokonyora na Kibagendi Anthony yurite kero kebo chumbe sensemeri karo ngwana wikase ebungeri ya Kitujaje North Javet Nyakundi nere omochumbe bwensemeye ntari kwe abonjali Dr. Charles Njoke mamwanja nero le mochumbe bwensemeye karongo ko rase bungeri osase county Nyamira karongo ikiase bunga ya Kitutu Masaba Kirifu umbane kiseiro nero mubunge bwensemeye ya Kitutu Masaba karongo kwero ika ase bungeri ya Burabu nkonyorana Osero Patrick Osero nero mubunge bwensemeye bunge ya West Muglango Steve Mugaka anere Steve Mugaka nero mubunge bwensemeyo ngongorere notumugirango Joas Nyamogo nero mochumbe bwensemeyo bamusiena banga sorongoro dro usitingo bakora kolenda buna bo baraitu bwate bo mwaka wijirubere ne meronge bere nebere uiko mwaka wijirubere ne meronge bere na isano na ibere kaltokanye tekero kanene kerari gure aro gusiri tukure mambi ngo kirambye mono kaltwari ngina sara nyarangi ontita asomoro video tubo choli bo mwaka wijirubere ne meronge bere nebere na choni ke batina renga sensa mere ndi studio Nigeria ne Brighton Makoli twara buri ubuyime yandi Steve Nero Wanzu pomagusi